bone metsi e le mogile bošeng ke lekgotla la mahatshe tota la tshireletso ya makgobokgobo se se dirilwe ka go ba neela tlotla ya wetland cities gore ba tsabakela ke bone ba dikgaolo tseo tse le gore makgobokgobo a bone ke a somarelegileng mme ebile a ntse a tsweletse ka bontle go tla go buisana le rona ka se re na le modulasetulo wa khansele ya Chobe re Johan Chenjekwa a na jalo le morwarragwe modulasetulo ene e le wa khansele ya Okavango re ga o palelwe Ronald botsadi mme ke le amogeleng lotlhela mo television ya Botswana ra leboga ra Phuthego le teng re Ronald re te re Phuthego a re simolle ka ko Shakawe ka ko o eteletse pele kgaolo e leng gore ke Northwest kana ke Okavango district memo Northwest kana ja mo Ngamiland e le Okavango district yes re simolle ka gore o re tlhalosetse gore kgaolo e ya Okavango re bolele hela pele gore kgaolo e me pele re tsana mo e kganyo ka speed a re leke gape gore pele ke ba botsa dipotso gore ba itlhalose ba tlhalose go ba tsonteng puisano itse ka hela a re lebe matlhasedi a baeskopo ke ntseng ke bua ka yona. I love wetlands because it is life. I love wetlands because it's part of my DNA. I was born within the wetlands. It's the only environment that I know. I need to find ways of protecting my birthright. That is how special it is to me. I love this wetlands because it provides life to my community. The wetland and the people are one, they are inseparable. I love wetlands because they support local livelihoods, they support rural communities, and they support local economies. I love wetlands because it brings a multitude of people together to appreciate the beauty and the wonder, and it just leaves them in awe. I love our wetlands because this delta that we have has so much fauna and flora that is not found anywhere in the world. Earlier this year, two of our locations in Botswana, being the Shakawe and Kasane Kazungula, were listed as wetland cities, and that was a very proud moment, reflected our blood, sweat and tears in getting them to that level. Tswele tlotle tona e hiwang dikgaolo tseo tse di go bokone jwa lehatshe le kwa re ipelang ka makgobokgobo a bone ne ke sentse ke re ke simolla ka wena re Ronald o le modulasetulo wa khansele ya Okavango mo kgaolong eo yang habe gore o ka re tshwantsetsa hela gore tota ya la ga se le ipelang ka sone lona ko kgaolong ya lona so o ka reng ke mmamman le ipela ka sone re lebile makgobokgobo re lebiletse tsotlhe tse o ka re ke eng o ka re tshwantsetsa hela ka bokhutshwane ke dumedise moragi wa Shakawe ke dumedise honorable councillor ba Okavango district council ke re ko Okavango district re ipila ka metsi a rona mo metsi a rona kana re tshila ka metsi gore o age ke metsi o thape ke metsi o je ke metsi bontsi jwa botshelo jwa rona ko Okavango district re tshila ka go tsoma dithapi le go lema le jone bojana la ka sebele ke tsone dio tse ile re ipila ka tsone mo Okavango district. ke a go leboga re Chenjekwa molome serota Chobe go eng se re ka tsara kwalla ka sone ko gae ra isa ko ntšhabeng ra re le ha ntswa go ngotela re itse me rona re ba ke a leboga re Phuthego go bolenteleditse ke legano ke dumedise batsadi ko Chobe Chobe ga o mo akanya hela wa itse gore ke paradise ra tere bue jana gore bontsi ba duela madi go bona ko re nnang so go mo go bontsha gore le ha tshelothela ka bophara tota ga o kita o robala o isu o heleletse go bona mantlentle a go kgaolong ya Chobe. Lovely o boe simolla ka khanya go tlotlomadiwa ke ba Ramsa gore le wetland cities ya no la recognize yo gore ke lona bo mantswitswidi ya no bo mankge ya tlhokomelo e kana accreditation e tle jang gape ra gore tota ka bokhutshwane ke gore go na le lekgotla le bitswang go Ramsa le ileng gore tota maikelo a lona magolo ke go lebelela ditsa tlholego gore a di tlhokomelega sentle le gone gore a ba ba tshelang go bapala ditsa tlholego tse
a ba kgona go anya sengwe mo go tsone mme le rona ka re na le tsone mo metseng ya rona jaaka ko Kazungula ko Kasane le ko Shakawe so ba le phatala tikologo le bojanala le bone ba bona gore nya mme le rona nte re ise maina a rona ka re bona o kare re tshwana le ba ba setseng ba le mogilo gore ba tlhokometse ditsatlholego jana so yone application e nka rialo ina ya isiwa mme ra atlega ba supa gore nya mme le ko mankalengkale mme ka tsela ntseng jalo ke patilwe ke modula stilo ha le ba kwaledi ba rona re na ra wela tsela ra go toropong ya Victoria Falls ko mosi wa thunya ra go hiwa tsone di etsele tsa metsi yone ya rona mme se kgadisa mogolo ke gore le bone ba Victoria Falls le bone ne ba hiwa sone se etselese jaano le khota la Khaza lo no bua ka lone go ra gore le mototo thata ka gore mahatshe a le mararo Botswana Zimbabwe ne ra khona go bona di etseletso nitse mme ka ditoropo tse tsa rona tse tharo tse me khanye le metsi ya gore le khona go a dirisa sentle ka tshomaro ga gona yo pelo tshetla mogolo nyar re tota ra dirisa rothe re sosologile kana metsi a wa bona go Chobe River ko ne metsi a tshologelang ko mosi wa thunya ko makgobokgobong a Victoria Falls so neelano yone le gore batho ba rona ba kola ditsatlholego ba ba tshela mabapi ga gona ope o ka re nna ke ema ka one jana ba kganna gore batho ba ska ba tshela Modula Stilo re Ronald ha re le ba khanya kgaolo ya Okavango ye o eteletseng pele ke eng se leng gore banni the communities ba se dira se leng gore ke sone se rotloetsang tshomarelo tikologo ya ko se le gore ba se itse gore ke se ba sontse gore ba se dire ba ntse ba se dira ba tla tswella ba se dira mo go somareleng makgobo tshwarelo makgobo tota rra mo go somarele makgobokgobo ko Kavango under Shakawe village se dirwa ke batsadi mo kgaolo ke gone go tlhokomela ditsatlholego a re supe gore bontsi jwa bone ba dirisa maja le mathaka go dira dikago tsa bone tsa boroko mme ba di kgetha ka go lekanyetsa re na le lephata la forestry le le supa ro tshwanetse go kgetha selekano se se kae gore o se ka wa senya go ya kopile le gone gore metsi a rona ra be ra tlhokomela sente gore pollution ya ka di plastic le tse dingwe re go kutse go di lathela ko nokeng le gone go dira di group tse di laola gore go nne le ba ba rutwetsa ba bangwe gore go dira jana ga go a siama go polutano ka rona ga go a siama tsone tse hela ke tsone tse ile gore morahi wa Shakawe o itibagantse le tsone mabapi le thutoetso e tswa go makanselare le yone council ka sebile go lebeletse melawana ya Ramsa e supa gore le tshwanetse go tlhokomela noka lona ka tsela e ntsi ja le ba environmental jalo gore metsi a rona ta re tswele mosa tota batho ba Shakawe ba tshwere ka nata that's why o bona re kgonne go amogelwa le rona ra lemogiwa kota se Haramsa okay ke batla go tlhaloganya sengwe Mohembo Bridge kana the Okavango River Bridge e mo kgaolong ya lona yes so Okavango Bridge e mo kgaolo ya rona ke bridge jo bontegela thata jo ile gore bo ka batho ka bontse especially mo Maitsibue okay bolaita malaika na meraro green yellow and bo purple nyana hale batho ba rata go ya go itsa dinepe ko ka ya no ke yone le hilo la rona okay that's your signature structure melo ya nona le Kazungula Bridge lona ko kgaolong ya Chobe le dira yang go somarela matlotlo a tlholego a makgobokgobo a metsi ka tselentseng yalo mme bile gongwe di challenges tse di leng teng tse le kopana le tsone mo go lekeng gore la somarele makgobokgobo le gone gore le di addressang di challenges tseo ka subuka go senene hela ke batla re di le rona re tshotse Kazungula Bridge the iconic hela jaaka Modula Stilo le bana le yone mme hela batho ba go Chobe ke ba rona re batla go leboga batsedi ba rona go tswa go Tholego gore ba kgonne gore tshegeletsa makgobokgobo ba sena ditsompelo tse re na le tsone go mpie mme ba kgonne go di tshegetsa so rona re ga go dira jang gore re tswelle re tshotse ditsatlholego tse di botlhokwa jana ka tsela ntseng jang mme o tla le mo gore di-activities tse di diragalang ko Kasane tsa tourism tsa bojanala di-boat cruise di diragala mo metsing di-game drives di diragala mo parking ko diphologolo di leng teng so we need to keep this intact makgwa ba rialo gore di tshware di ntse jalo gore mo isago di bo di ntse di le teng gore bana ba rona ba te ba di akole mme hela segolobogolo re tshwanetse ra simolla ra khalema ebile ra buisana ka gore ra go tswela re tlhokomela ja le swela tikologo re bona dipampiri dithini gongwe di lathelwa gongwe le gongwe ka gore ja go kgotela sone se re se ipelelang go mpie re bona ga go di drainage di tshologela mo metsing one dilo tse di ka kgotela tikologo thata ka jalo dilo tse kana di tla ka rona batho
tshwanetse re bone gore gone mme go di hema re ka di tshwara ka tsela ntseng jang mme dithuto di tla tswelela di tsene that is why o bona gompieno ebile re se re na le mo go teng di-community trust gore ba kgone go ruta setšhaba ka gore di tsa thologo di tshwarwa ka tsela ntseng ka gore di ka busa dipoelo di ata di a ba thabolola gape Re Ronald o bua ka di-community trust maabane ke letse ke la tona wa tikologo le bojana la re Winter Molutsi ka melao e mebedi e hitisitsweng go na le wa community based resource di-community trust a kere o le kang go support go tla na le di-board tse e leng gore o sentse re bue le mo ka selekanyo sa thutego e rileng le wa forest and ranges wa di-protection wa dikgwa tsonetse a re bua ka dikitso tsa beng traditional knowledge e utlhela monna mogolo mosadi mogolo go na le sasasi o mo itse go tracka manao hela o mongwe e le gore ke e le gore kgona go dibela gore se ka gana le dikotsi diphologolo le batho re itlhela dikitso tse di ntse jang kwa kgaolong ya Okavango mme ebile le thusa yang mo conservationeng ya makgobokgobo a re mo gone o ka e re gaga raetsho go tsena mo go yone kga yo mputsa ka yone ke ka re tota di-trust ga re boa boammaaruri kana gore rothe gompieno re kgategele makgobokgobo re bua ka batho ba na e le one ba sa tsene dikolo ba thokomela tsone dilo tse re di tshotseng kitso yone re tshwanetse ra e somarela thata ke tsa gore ko kgaolo ya rona go na le morahi wa rona mongwe o e le gore tota ba ka kgona go latisa lone le godio kitso eo ba na nayo ke diterekara ka botsone ga ke wa mo resipe o supetsa gore bojajo ya ka bo robaletse ka motho o tsamaele nako e o tsamaele ha maitsi bua kana jang so go tsena mo melao ya di-trust nane ke dumela gore go ne go tshwanetse gore go nne le di-percentage kore go ne le percentage e supara ba e le gore ga ba tsena dikolo percentage ya bone mo di-trustee ke bokana ba dirile sekolo go lekana ba tsene go lekana kore gone mo go lese go kgetharela bone le kabakanye re kabakanye jaanong ga o ba o re gongwe ga ba siyo ba na le dikitso tse di kore o excluda ba e le gore ba na le kitso ba ntse ba thokomeletse so ka bokhutshwane o dumela gore dikitso di tseneletse traditional knowledge dikitso ya la tsa ngwao tse le tsa matshelo a lona modus vivendi batho ba ba itseng dio tsa bone go motlele le humile kwa kgaolong ya Okavango ba bantse mongame if I can tell you a story se senyenyane ka nna ke le monnye ke ne ke tshwengwa ke thogo so ba e botsadi jwang bona le kitso ya go dirisa tsone ditharetse bana ba kgona go dirisa ditharetse go kopanya le setshedi sengwe hela gore thogo eme e sa le ka ke opiwa ke thogo ke le monnye so dikitso tsone tse ga e sa tlhele go atumela ga e sa tlhole nka tumela okay tsone dikitso tsone tse ha re ka tsenya batho ba rona ba na le dikitso mo bojanaleng mo di-trustee ba ta kgona ebile go thokomela ka gore ba bona bo mosola jwa gore ba recognize-wa le bone ha re ba beela ko thoko ke yone tshenyo e ya go nna te ka gore ga ba bone mosola jwa meano re tshwanetse re somarele makgobokgobo re change kwa nna le wena hata ha re tsena mo nokeng ya Chobe ku bule kwena etla ka gore nna ke tswa tlokweng hela ke bina tshweni wena o tshiletse mo metsing le tsone ditlhapi tse le dikwena wena gate ya go tlola nna ya ntatela yaanong le dira yang ke a bona le tlhokometse makgobokgobo mme go ntse go na le kgotleng ya diphologolo le batho that coexistence re ntse re bua ka yone le kgona ka tselentseng how do you really survive yes modulasetilo ga o buile ka mo re ka go bitsa re re indigenous knowledge e leng gore o tsholwa go o ithela thuto e le teng o bo itse gore tlo ga e riana ke a riana ano re bensene ha tswa kwa ene o tla ba wela hela sa itse gore go apo go iragetsea mme ga o bua ka human wildlife conflict kgotano ya diphologolo le batho gone ga re le go ile go amogela tsone di etseletse ne re kopana le bana le seabe ba harologaneng mme bangwe e rile re bua ka kgannye ba supa gore nya mme gore re tswele re le thuse go ka somarela makgobokgobo le go hedisa kgotsa go hokotsa kgotano ya diphologolo le batho re ka tara beeletsa go ditoropong tsa lona ra beeletsa ra tla ka di-project tse le gore batho they can get involved mo go tsone go leka go hokotsa one manokonoko a kgothang ya batho le diphologolo selo se nne ka se itumela thata ka gore rona we are hard hit re somareletse lehatshe la botswana diphologolo lotlhe la botswana mme rona ke rona ba re kokonelwa ka jalo re ta dira jang gore re hokotse se ka gore go bolela boammaaruri where I sit re tlhoka diphologolo tse mme gape re ntse batho bone ra ba tlhoka jaanong how do we ra go balance ya dio tse pedi tsonetse so batho ke ba re ba baeletsa go tare go thusa ba tsenya madi mo teng re dira dithulaganyo dingwe tse ile gore di ka re thusa go ka somarela selo se nne ka se itumelela thata mme ebile ra go tswelela re buisana le bone re bona gore gone batho ba rona ba ka anywa eng mo setlankaneng bo ditlankaneng tse re sa tswang go lovely
Re Ronald Eh. stilo wa ko ka fango ka motlatsa maybe le o bole ka go tshwaela mo kgayeng ya tirisano mmogo ke bona nkare o ko Chobe lona wena o ko ka fango mme le dia dirisanya this collaboration e tla lisa kae o ka motlatsa pele gone go motlatsa ga me kere o buditse putso ya gore batho ba ba na ko Chobe le Shakawe ba itshireletsa ja mo diphologolo ke ta gonela sekae ko ga rona ke godile le gore batsadi ba ne ba na le kitso gore ha o tshwere ke kwena ha kwena e go tshwere o tsena ko tase ga yone o tshutse se se shapo ya ka thipa kana sengwe se se ka thaba o bo thaba ko tase mo letalo le le soft hela gone go thaba mole ha metsi a tsena kwena ya go tugela o bona re ke dikitso tse le gore ga ke wa di hitela mo motho yo tsene sekolo kore di thokana le bone batho ya ka ke ne ke bua okay go kopana ga rona tota rona sa le ka re kopane bogologolo re ntse re dirisana mmogo monoke di-patrol tse di dirwa ga go na le se se senyegile gongwe magodu ba dirile sengwe Namibia Chobe Shakawe ra kopana so mo gwa go tiisa yana gore re dire go gaisa jaaka ntse re dira botsalano jwa rona bo tla re isa gogo ke dumela gore go tswa ha jaaka gongwe re ne re supa mo Sonso Mosikinyego meyara wa Vic Falls a re neela setankana sa go supa re le eno ka re itumeletse seo ka gore yana go tswa ga yana ra go nna mmogo gore re tle re kgone go dirisana mmogo wonderful a re bue ka Sonso sa Mosikinyego le dumela gore ka gore ga se ha hela se phatlalla le maranyane kwa borwa kwa botsheka ba la hatse the whole world ba re bona gore re na leng go tla re thusa go le kae mo tourism attraction maybe le ha re ka bua ka dithulaganyo tse di tla mo di le teng manana wa tla ba le teng a le ka gone gore e le conserve makgobo ne metsi ya the strategies gongwe le tseo buelo ena tla go tla tsela re phute go nna le modula setilo ga re tswa go di-counseling se kano sa rona re reng batho pele se tshwantsho se sa Motsekenyego se sa gore thusa yana go bapatsa ditoropo tsa rona gore ba beeletse batle go go tsone batho ba rona ba tshele ke sone se yang go diragala so ra go sa anamisa le gone ko Victoria Falls go ne re le teng re sa anamisitse le bothe ba nne ba tsile already sa trenda setse se batho ba se kgathegela thata le batho ba nne ba sa itse dikgaolo tsa rona ba setse ba tota ba batla go tla as soon as ka moso go lo mo go bontsha gore tota ra go akola go le gontsi jaaka na bua nna le bone ko Shakawe le toropo ya Victoria Falls kana ke ditoropo tse di gwebang ga mmogo so ra go bona gore ra go nologatsa yang dilo gore bagwebi ba rona ba mo bojaneng le bone ba kgone go gweba ba phuthulogile o go utlwala mo tlatse mongwe mo logo ya rona ya Okavango district re kwadile re sireletsa makgobokgobo go sireletsa makgobokgobo a rona le go tshwaragana ga rona ke gore tota bajanala kana ha o reetsa mo mahatsi a mangwe a Europe bana ba sa itse bo Shakawe at least bo Chobe bana ba ba itse ka gore bontsi jwa bajanala bana ba kgona go tako bo Shakawe bana ba sa itse gompieno ya montle le ene Shakawe monte jaaka gompieno go tayano gore re recognize mahatsi o tha go le gore Shakawe ha o te panhandle go tewa Shakawe go gone metsi a simola go tsena te before our spreader ko shape ya menwana yame gone mo go ta o ka batho gore ba kgone go ya kwa bridge go bo go dira ditiro a re bueng ka access go motlhofole kae go tsena mo ko Chobe go motlhofole kae go tsena ko Okavango ha re batla nna ke tswa kwano o mongwe a tswa Africa Borwa o mongwe a tswa China o mongwe a tswa ko Afghanistan a batla go tla go motlhofole kae go tsena le gone bone ba nni ba kgaolo ba mega go le kae ba tsa karolo e kae mo go boneng gore meamuso e le bone ya ba ungwelwa ga enne ba lebeledi hela but the key players ya go 10 seconds go tsena go Kasane go motlhong go na le Kasane International Airport and then go na le di-points of entry tse tharo tsa Zimbabwe, Zambia and Namibia so you can access Kasane from all angles so se tsele se ke dumela sa gore thuisa le gore batho ba bantsi ba kgone go goroga ka go re goroga yang go Okavango go goroga ko Okavango ra itse go motho go by flight ha go na le airstrip mme re share border le Namibia jaaka ke transroute ha o tswa Namibia o ya Mau o ya Chobe o ya Moremi Game Reserve o hita ka border jwa Mohembo o tsena gone go o bo khona go ya ha o ya Mau o tsamaya ha o ya Mau o tsamaya ka tsela but gongwe ke mission e kha ya tsela ra itse re na le mathata a tsela a dira gore gongwe di self drive ba khone go nna palo e potana go ya ko ka gore tsela ga ya siama mongane
e humanegistse batho ba kgaolo ya Okavango district. Okay. Dikoloi di sule ha o tsama ha o ya mahatsamangwe go na le snow mo tsela ya Gumare kore nokane to Muhembo o se hitwa to Muhembo ha o batla o bona snow o ya ko ene tsela ka le rule yano ye hetokile our snow mo district. Okay. Mo ke dumela re gone mo go ka dira gore di self drive tsa kgaolo tse di tswa ko Di nne boketenyana. go nne bokete ka Okay. gore nako ga ya re ema sentle ke batla re dire sengwe nna le lona ko Okavango wena o le Rre Ronald puo e o e buang ko ntle ga Setswana le Sekgowa ke efe? ko Okavango ke bua Sembukushu ditini di kana Sembukushu Sesarwa Seherero Simbundu Okay. Sembukushu le Bayei wena o bua e nna ke bua Sembukushu le okay tshware yalo laela batho ba kgaolo a ga go bua Sembukushu ba leboge o ba bolelle ka makgobokgobo just 30 seconds. Thank you. Kuna kushimba dino nako dino ruveve ni mu tongwereshine uwa shemwa eshine ditunga detu jo shakawe hadi tambure kudima keshi matunga wa mahe kushwa diaro nganya hadi mkeshi shakawe di hilo ngepe oyo kuyago ninga keshi na tutakara mshakawe tutokomene meyu yetu tutokomene itakara yetu iyama yetu tutangeke ma business o tourism na tutukone kumona manyinga mwa guvahana kia kumaimbo yetu Ka go leboga ke mo peledi lwana mo peledi atla mongame ka gore mme gona le se China nyana mo teng go go se utla gore se mo teng re change go ntle ga Setswana le Sekgowa ko Chobe o bua puo mme le re bua Sesobea go na le Sesarwa le diteme tse dingwe tsa Wena o bua eng? ba kwa nna ke bua Sesobea okay a re riana le wena 30 seconds a go bue le bone ka manphemphe ka makgobokgobo a le malebo ka Sesobea. tuli tumera buzazi kumuzi mezunu hanoni vakamitambwiri impo iyeza ile muha chituina nacho kukasani mi tuchitokomere vana vetu navo ziva wane zituvahewa ni vuzazi vetu twalitumera ene shishe mwazuza twalitumera Murumere. alo ben mwazuza ben okay ra go dikganyeng tsa rona nako e re patapatile mme ke tsa gore Batswana ba la kotse le ga se le tla le utlwa ke go leboga modulasetilo re ga o palele Ronald le modulasetilo re Johanne Change kwa le kamoso mo lebogile thata Vincent. thank you we se go tsamaile ka tselentseng ya lo skara suitera tsena mo dikganyeng tsa rona tsa nako ya bosupa ke kagiso ke tanki hela ka ile ka go le teng e ke television ya Botswana wa kwata bolotsa o tja monate. Bagaetso, hurt people will hurt other people. So let's break the cycle of violence. Seek help, even if you are